Amasan, hiche Nampi Media channel hin vekit ho kahin lem uve. Video hung ki upload ji ho hi, phalna ho hoitah a hin kila ji a, hung ki upload ji hin, YouTube channel athah hin nei a, hung kipan til til ho dan in comment a thu nan sei jiuvin. Kan thil ka upload ji ho hi, henge le achesa chu achesa hite jongle. Tu thah a hi hoitah a phalna kila a, ka kihoupi pa hihen lang koi hijongle phalna kila a hin ki upload ji hin. Hiche chu kasei nom hin tin, koima chan ahethem lou hon, bad comment hon ahin bol jiuvin anom thei ji pon. Tuni khu hin, tuni khu news ti tau tin, WhatsApp a, Gangpijang le Wakan kikah a, apol ten, eiho lang, volunteer ho mi avei uvin, ajep uve, ti thu hi ahung kithang in. Atah ham ajou ham ti hi, tuni khu hin, hiche volunteer ho lah a kaloipa commander pa hi, chomcha kan kihoupi nom in. Hilai kei hile, Gangpijang ho kahin. Tintong station ahin, hilai Gangpijang hi. Hiche sepai hon avei uve tia ihet ho chu Tintong station sunga, volunteer ho ahin. Hiche volunteer ho lah a commander pa hi tuni khun kaloipa hi chomcha ga kihoupi ing kating. Bro, ipi ti dan a, sepai ho chun nahung vei jing u ham? Kei jong ajeh chu kahe chet pon, ahivanga chu keiho section hi jan ha chu drone khat ahung leng in na. Chua chu drone chu kakap u hin chang khat na hi. Ahile, jingkah sepai ho hung ding ahi, operation atiuvin. Ahile, lamkai hon, khoh poi, kisel doh jong ngai poi, um uvin lang imacha boi ponte tiuvin na. Chua chu ka um u hin. Ahile, hung phat na hi, section khat hi ahung masa uvin na. Ahung u chu, amaho chu kihoupi nom in sahpa jong chun ol ol a thu seiyin, thal kakap dan thu jong chu kasei uvin na. Ahile imacha sei pon. Ama jong chu, keiho hi section ni a kakihop hin, ahile alhangpa, ama chedoh kah chu section khat amaho group khat ahung kit uvin na. Chua hung ho chu mol toh i toh ahung uvin. Chua chu ei kigolsah uva na. Chua chu jep tai siam. Kei jong athuh lah a kapang in na, kaloi mi sagi kahiuvin na. Jep ta, mol seh seh a jong chu ei kijep mai pon na, khut jong alhau uvin na. Chule, em kon ho jong ei ladoh pi uvin thal ho jong na. Kartus hin, hei va thal ho jong chu alah u hi. Ahile bro, hitia, jingkah a hung kaltou diu thu chu amahon, information ahin bol masat uvam ahilou le ipi ti ham? Information kiti le lamkai ho a pat na na. Hung diu ahi ti chu kahet u hin, hijongle hita chu group ni hung diu chu ama jong sei pouvin na. Group khat lai keiho touna koma, Tintong station a touna koma post a ho khu ahi e tiu hin na. Ahile ahung, nukha ahung ho chu hile hoilai post a pat a hung ham kahe pouvin na. Amaho chu he ei vo u chu na. Ahile, nahung vo masang uva chu, navo masang uva chu amaho nakom uva ipi ipi thu asei uvam ti namelchih um am bro? Chua, ihung vo masang uva hung ho chun chu ipi sei ding ham, ipi jeh a nakap ham tiuvin na. Drone kakap hoi sir katiuvin, keiho jong phatah a kihoupi uvin. Anunga hung ho chu imacha jong asei hih uvin. Ei kigolsah uva ta chu ei vo jeng uvin na. Chule akhut lhana lang uva chu loi khat jong hi alol ahi in na. Agot, adei bang, agot ta ei vo ti ding. Achomlam tah sei dinga chu thal agin ajah ji uva chu, hung jing uva, nahung vei jing u ahi jing in na. Ahile, thal chu ipi jeh a kikap ham ti hi ahet, amahon ajeh ahet lou ham na. Drone hung leng, ahung leng a le kakap diu ahi tia hi kinoptona jong ana um ahin na. Drone kikap chu la ipi dinga chu amahon hita chu mi ahung vei jing thei u ham ti pa hi na. Nangman nalunggel nan sei thei dem? Keima lunggel a chu ga kisei le, sepai ho sei sei man behseh na jong hi, ei nuisat u jep mu dan in kakoi in na. Ei kitham dan chu lungsetna bei a ei kitham hin na. Thal kap jeh jong chu hinante, amit mo na chu, kimi mo nante jong le, hichan gei a chu, ti sei dia. Volunteer ho hung khut lhana ding um pon na. Umdan chu seitoh ding le lamkai ho toh kihou diu hin na. Keiho volunteer ho chu ita chu ei khut lhana diu jong um pon. Chule keiho section a chu commander jong kahi pon, commander khat um in, commander pa toh kabon a kathoh tha u hin na. Ei, anop mo kei. Drone chu jan lha a thal lha pa chun ijat vei kap ham? Ai. Khatvei seh seh kap mai na. Khatvei seh seh kap kit nalai a, hitabanga chu mol na thei ding khop seh chu ahi dih pon na. Hoitah a isei a ahile hin, kinuisena lut nin na. Koi mitmo ha, i lamkai ho oimol ding anom ji pon. Ipi jeh a hiti lom lom a hi, i volunteer ho hi phat seh a hi, kah khat khat le, hita hi, sepai ho khat gu hin aneh jing kei jiu ham ti hi, in a um ho na. Mipi hin, phamo kisah lheh jing, akipona ji lheh in. Hitabang ho hi, thil hi asona lou ding ahin, ipi ti kium le nati em bro, nangma lunggel dan a? Keima lunggel a chu lamkai ho hin phaten, kihoupi hen lang na, sepai ho hin na. Hicha operation ahung jiu jong hi, kingah sah thei le na. Chuti le phapen din kagel e. Hita hi amaho seise a, hita hi kikai kai le, ei nuise cheh cheh u hin na. Chule operation jong hi, Meitei lah a che diu le, Meira Paibi hon akham u a che alut sah lou hin na. Eiho a chu, kham jong kikham jou lou hin, adei gotna hung lut nu, adei gotna hung vo jiu hin na. Chi gel le. Volunteer ho jong nopmo kasa uvin na. Lamkai ho jong ahi thei le, chi operation hi bol da thei leu na. Kati e ken vang. Agangte achoi di heta iginmo jong le, i galmite ho phai sunga automatic puma kijot le le ho ban don louva, ipi ati le eiho langa hina. Hahim dih san hom chemchou chunga acham ahi me ti jong hi hinan tin. Hijongle aval behseh tauvin na. Pona um lheh jingin. Bro, ijat vei mong mong na vei am a nang chu? Kei chu li vei ham ei vei hin na. Adang nga vei a vei jong um hin na. Atu kha kha chu ta chu aha bol chom jong um hin na. Tia kei chu abeh jong chu khat vei ei beh hin. Ahivang a chu adang ho chu thum vei li vei abeh jong um hin na. Aha kisukha ti dam, aha thu val jeh a hospital jon um am a? Loi ho chu hospital ka kivetsah jong um in na. Kei vang chu ka thangtom behseh in, anat ka thu hi na, ka chi jong ka chi pon na. Jeh chu loi khat pa dih sin alol he hin na. Abeh na langa chu. Kei vang chu ka chi lou hi. Oh. Na thu na jong ijon ka ve in, amial si lheh jing in, apom le, apom lha jing in. I bai lo diu ham bro. Ale thil dang khat in ga kihoulim tin. Nang hi masa pa nai ni i kivop jing in, film ho i bol khom jin na. Album hihen nang, official album hihen nang, film hi jong le i bol khom jin. Ipi lung na ngaito a, ginchat lou hi lai tai volunteer la hi na hung pan jing ham? Pia, langa, ngai ngai lang khat na chu camera na kikap in na. Jong le, camera kikap vang in, kei jong pohnat na ka nei in na. Langa numei kirep ho chu ka sopi, ka naonu dan in ka gel in na. Chule, langa i sopi pasal amol lim sa ho, kiti le anun akap pet na, ka cha phuba nei lah pi tei tei vin ti ho na. Ka gel le, ka pan lou thei lou in ka kigel in na. Thangtom na nei ta ka pan hi ti chu. No, nampi media kan sei doh e. Kipa um lheh jing e bro, na lunggel chu dei um lheh jing in. Hitabanga nam ngailu na hi jeh in jong na chunga kipa thu ahin kisei in na. Nama gel dan a separate administration ho hi kimun te ti ho hi na gel ji am ahilou le volunteer khat hina hi kinepna na nei ji, na nei am? Hita hi kei gel dan a, hita hi gam i nga ngau le vang imacha i mu lou diu in ka gel in na. Ajeh chu, ipi ham boina i sep lou va, kikap tu na um lou le, center in jong na. Ta hi athu hi, abai bai langa an hei din na. Kei gel dan a vang. Tahsan jong chu ka tahsan tho in na, center langa asei thei um uva le chu ka kinem lal pon na. Ahivang a chu, hita hi mo um uva le chu tahsan jong aum pon na. Ipi ham khat i so uva i bol doh lou le, center in jong thu mo sei pon ti ti chu kei tahsan na hi. Okay. Hiche chu nangma side langa kona kan doh ahi na bro. Ijo langa i kheu hun na pa ga continue le hen na. Thal na lah pi vam? Thal henge kartus jong license kasei hin na, license gan ngen kachoi hin kati jong le ala tho tho hin na. Chuchu kei hi ipi pen jeh a, keiho lang keiho touna langa ho Meitei sap khat jong atou ve tiu hin. Chupa jong ho kiladoh thei le na. Ama jeh a jong khu ima jouse hi boi ji hi tin kagel e, kei gel dan. Ama jong khun ahin sol hi diam jong hi na, ginchat um jin. Khatvei lah jong chun, eiho langa hin, Arambai ho na, koi koi amaho lang ti taute, galmi ti ho hi, eiho lang Saikul lang hi, attack dingin ahung uvin. Hilanga khat pa khun, nache val, nache lou hel diu ahi tia hi aseipeh dan hin na. Nache kalseu chu mi tamtah nathi diu, athi lou lou jong chu kan kakap kit diu ahi tia hi aseipeh hin. Chu ipi jeh a asei ham tile, eiho ingailut jeh u ham iti le la. Amaho atam thi diu chu adeilou jeh a chu hita chu asei jong hi maithei hin na. Hijongle, igalmi teu mi khat hita langa lamkai a pan khu dei um hih beh jing e na. Bro, aban hung chal be la hen. Achaina a dingin na. Nangma volunteer nahina a, genthei natohna pen khat nahin sei thei ding ham? Genthei tohna pen henge, genthei chu kitoh soh kei na imacha nop um pon na. Gamla a kium jing ahin. Ahahsa pen chu phalbi lai, adap jingkah lang khu, adap dehset in na hui jong ahat in na. Chi khu athoh hah lheh kasa ji e. Me bu le me tui le tui lou chu la tu chom hitan na. Phalbi ahin, phalbi tulai tah dehset hi athoh hah e. Oh. Kipa um lheh jing e bro. Tuni kihoulimna na hichan hi ngatan te na. Nang dam sel sel in nang separate administration imu teng ule nang vang pem khat, lamkai lang pem khat vang nan tu te ding kinem um in. Ipi pi na la tuni, thusoh hung viral chungchang thua kahung kihou hon na hichan chu hitan tin. Seikhel seival um le kihethem tou tin. Maban in jong, ana kimuto jing u te, dam sel sel u te.